Alhamdulillah, majlis zikir dan taklim Riyadul Muhibbin ini sudah berjalan lebih 7 tahun. Dan selama 7 tahun, alhamdulillah, majlis kita dengan istiqamah setiap malam mengamalkan Ratibul Haddad yang disusun oleh Al-Imam Al-Qutub Al-Habib Abdullah bin Alawi Al-Haddad. Dan Ratibul Haddad ini, alhamdulillah, kita menerima ijazahnya dari beberapa guru, di antaranya Al-Mukarram Tuan Guru Haji Muhammad Bakhit atau guru kita di Gampa. Kemudian di Martapura kita menerima dari beberapa guru, yaitu Ayahan, Abuya Tuan Guru Haji Muhammad Syukri Unus dan juga almarhum Guru Sekumpul Martapura, di mana beliau bahkan setiap habis salat Isya sesudah pengajian malam Senin dan malam Jumat itu membaca Ratibul Haddad bersama jemaah-jemaah yang hadir waktu itu. Dan alhamdulillah, kita termasuk orang yang diberi Allah nikmat bisa menghadiri pengajian beliau dan meumpati pembacaan Ratibul Haddad yang langsung dipimpin oleh almarhum Guru Sekumpul. Hadirin hadirat yang dirahmati Allah. Juga Ratibul Haddad ini diamalkan oleh majlis yang sangat kita cintai, yaitu majlis guru kita, yaitu Majlis Nurul Muhibbin di Gampa sana, di mana setiap malam Rabu guru kita langsung yang memimpin membaca Ratibul Haddad bersama dengan jemaah yang hadir. Ini menunjukkan betapa tinggi kedudukan Ratibul Haddad, sehingga para tokoh-tokoh besar, bukan hanya guru-guru kita, tapi para wali-wali, termasuk di Hadramaut sana, mereka memilih membaca Ratibul Haddad. Mereka menjadikan Ratibul Haddad sebagai amaliyah, sebagai amalan rutin, amalan harian mereka. Ini sekali lagi menunjukkan betapa tinggi dan mulia kedudukan Ratibul Haddad pada pandangan orang-orang mulia di sisi Allah Subhanahu wa Ta'ala. Maka oleh karena itu, alangkah beruntungnya kita kalau kita orang awam ini, orang nang banyak dosa ini, diberi Allah taufik hidayah untuk bisa mengamalkan Ratibul Haddad yang merupakan amalan orang-orang besar, amalan para wali-wali Allah, amalan para kekasih Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kita berharap dengan kita menyamai para kekasih Allah dari segi amalan, mudah-mudahan kita pun akan dijadikan Allah bagian daripada kekasihnya jua. Fatashabbahu biqaumin illam takunu mithlahum. Inna tashabbuha biqaumin falahu. Maka mahiriplah kalian, menyerupailah kalian dengan kaum yang mulia jika kalian belum termasuk golongan mereka. Inna tashabbuha biqaumin, sesungguhnya menyerupai, mahirip-hirip dengan kaum yang mulia, falahu, itu tanda keberuntungan. Hadirin hadirat yang dirahmati Allah. Kita alhamdulillah mengamalkan ini Ratibul Haddad sudah lebih 7 tahun di majlis ini. Setiap malam dibaca Ratibul Haddad. Walaupun hari libur, walaupun bulan puasa, kita membaca ini habis maghrib, habis maghrib, kecuali malam majlis, maka dibaca sesudah isya bersama-sama jemaah. Dan banyak keberkahan nang kita rasakan, nang kita alami, nang bujur-bujur kita buktikan dengan sebab membaca Ratibul Haddad ini. Dan benarlah apa yang dikatakan oleh para tokoh-tokoh besar, bahwa siapa merutinkan membaca Ratibul Haddad, siapa merutinkan, mendawamkan membaca Ratibul Haddad, maka dia akan melihat keajaiban-keajaiban dalam kehidupannya. Nang kada disangka-sangka kawa tagawi, nang di luar akal bisa menggawi. Nah, ketika awal kita handak membangun majelis ini, pesantren ini, banyak orang nang kada percaya dengan kita. Bahkan ada yang berkata, mustahil sidin tu kawa membangun. Karena memang kita sadar, kita siapa? Kita orang luar, tahu-tahu datang ke Paringin sini, ke Bungin sini, handak mendiriakan pesantren. Dan orang tahu, Bungin ini dahulunya sebelum ada pesantren, sarang hantu. Ini tempat sini. Nah, jangankan malam nang kaya ini sudah. Bahkan artinya apa? Nih, sore haja sudah sunyi. Habis maghrib orang banyak kada waninya lalu. Mun wahini kakanakan haja tangah malam wani keluar. Takuni ha. Bahari orang habis maghrib takutan, orang tuha takutan jalan sini lewat. Wahini jam 12 malam wani haja keluarnya. Kadada lagi. Kadada lagi takutan. Tarang sudah berkat Ratibul Haddad. Nah, jadi ada keinginan dari kita, insya Allah setiap malam Kamis kita akan menjelaskan per wirid daripada Ratibul Haddad. Ratibul Haddad terdiri dari macam-macam zikir, macam-macam bacaan, dan kita sekedar membaca haja hanyar tanpa tahu khasiat dan makna yang tersirat dari Ratibul Haddad. Ada seorang buyut daripada Al-Habib Abdullah. Habib Abdullah Sahibur Ratib ini punya anak Al-Habib Hasan. Habib Hasan punya anak Al-Habib Ahmad. Habib Ahmad punya anak Al-Habib Alwi. Jadi Habib Alwi bin Ahmad bin Hasan bin Abdullah bin Alwi Al-Haddad. Jadi buyut dari pengarang nih. Itu menyusun kitab namanya Syarah Ratibul Haddad. Syarah Ratibul Haddad. Nah, jadi sidin menjelaskan per kalimat, per zikir daripada Ratibul Haddad ini. Sehingga ketika kita mengetahui daripada kandungan makna dan rahasia daripada Ratibul Haddad, diharapkan kita tambah yakin, tambah mantap dengan amalan yang kita amalkan ini. Karena dikatakan al-madad biqadril masyhad. Madad atau berkat itu dengan kadar masyhad, keyakinan, kemantapan. Semakin kita mantap dengan seorang guru, semakin mantap kita dengan satu amalan, maka semakin banyak berkat nang kita dapat dari guru itu, semakin banyak berkat nang kita dapat dari amalan itu. Tapi bila kita ni ragu-ragu lawan si guru nitu, ragu-ragu lawan amalan nitu, jangan berharap kita dapat berkat. Kita diberi orang amalan ragu-ragu. Ragu-ragu tu bisa ragu-ragu kepada amalannya, bisa ragu-ragu kepada si gurunya. Nah, amalakan ja, kada cagaran bermanfaat. Amalakan, kada cagaran bermanfaat. Tapi bila kita yakin dengan guru, yakin dengan amalan yang diberikan guru, amalakan ja, itu akan cepat. Cepat menghasilkan apa yang kita maksud, apa yang kita kehendaki. Nya tergantung kemantapan itu berkah. Dan kadang-kadang guru ini bisa mauji lawan muridnya. Bila muridnya itu mantap lawan sidin, nah, maka si murid itu akan beruntung dengan kemantapan hatinya tadi lawan si guru. Ya, nang di Palu itu ada Habib Idrus bin Salim Al-Jufri. Nah, punya murid ngarannya Haji Udin. Nah, jadi Haji Udin ni biasa aja orangnya. Dia selalu berkhidmat lawan Habib Idrus bin Salim Al-Jufri. Galar guru tuha. Ada gambarnya, ada Habib Idrus bin Salim Al-Jufri, Palu, Sulawesi Tenggara. Jadi ada seorang murid nang selalu berkhadam lawan sidin itu. Jadi bila Habib Idrus tu mangiau, "Din, Haji Udin," kada tahu di mana, langsung bukah, artinya mendatangi. Kada nang balalalambat, kada balalakun, apalagi nang piragah saliwang, piragah kada mendangar lawan paguruan, piragah kada paham, tu bujur kada paham kena. Ini bahkan sidin itu diberi Allah karamat karena begitu mantapnya lawan si guru, sidin di atas hatap misalnya, dikiau, "Din," ujar Habib nih. Sidin biasanya sudah kebiasaan karena bila dikiau paguruan langsung sidin kada mencari tangga. Bila dikiau, "Din," langsung betajun sidin mulai hatap itu betajun sampai ke bawah selamat. Itu karena kemantapan hati sudah. Bahkan pernah kejadian waktu di kapal, Habib Idrus ni takirap kupiah sidin, bulang sidin takirap, nah, gugur ke laut. Kapal ni tengah laut, takirap, melihat artinya kupiah paguruan gugur ke laut. Nah, spontan Haji Udin ni nah, betajun. Betajun nah, kada sadar kada? Betajun ke laut. Begitu betajun ke laut, napa? Nah, maambil daripada kupiah paguruan tadi. Orang di atas kapal maka tanganga melihat. Nangapa? Bajalan di laut sakalinya. Kada sadar orangnya, kada sadar. Nah, bajalan di laut. Barakat paguruan. Ada banyak amalan, maasi lawan paguruan aja. Taat, bakhidmat lawan paguruan. Itu didasari mantap hati. Mun cagaran kada mantap hati, cari paguruan nang sakira mantap tu aja. Dalam kitab Ta'limul Muta'allim, ini buhannya belajar kalau saban baisukan tu. Kita ni sebelum mangaji anu siapa kah, mangaji anu siapa kah, kada salah betakun tentang guru tuh kaya apa, murid siapa, kada salah nitu. Itu bukan tajassus, bukan mencari aib, kada. Kita ni handak beguru. Nah, kita disuruh mencari, kita disuruh mencari tahu lawan siapa kita belajar. Karena apa? Karena ini nang cagaran membawa kita kepada keselamatan dunia akhirat. Kita mesti mencari tahu. Amun kita pambarang mangaji, pambarang mangaji, asa ada pangajian turun, pangajian turun, musia nang dilajarakan urang tu ilmu sabuku, nang batamat sembahyang, nang kada bepuasaan, pas timbul jua sakali mangaji ke situ, sembahyang kada mau lagi, puasa kada mau lagi. Akibat kada mau mencari tahu mangaji itu lawan siapa. Itu mesti ini tuh. Jadi kada salah. Tapi betakun tu lawan nang pas pang, jangan saikung badua. Jangan saikung badua ditakuni tu. Karena musti tatakuni urang nang hiri dengki lawan si paguruan nang itu, rusak kam hati. Kita ni posisinya netral. Nah, takun, oh, kaya itu, oh, ada urangnya ini, ini, ini sidin. Ini takanan kaburukan sidin nih. Lalu kita takun lagi urang-urang kebaikan, berarti kan bahasa wahini kontradiksi ngarannya. Jelas nang ini kaya ini, buruk banar sidin tu. Jelas nang kaya ini, baik banar. Nah, kita hadiri pengajian sidin sambil kita timbang dengan timbangan Quran hadis. Lawan nang penting banar kita mesti tahu, sidin tu mangaji anu siapa, murid siapa. Itu penting nitu tahu. Karena banyak urang-urang wahini mangaji ke satu guru, kada jelas sidin tu murid siapa. Kada jelas. Kan. Jadi perlu nitu. Sakira hati kita mantap, sakira hati kita mantap. Hadirin hadirat yang dirahmati Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nah, di antara amaliyah nang kita baca sebelum membaca Ratibul Haddad adalah istighfar. Astaghfirullahal azim li wa li walidayya wa li ashabil huquqil wajibati alayya wa li jami'il mu'minina wal mu'minat wal muslimina wal muslimat al ahya'i minhum wal amwat. Itu kita baca tiga kali. Ini amalan, masya Allah, luar biasa fadilatnya, luar biasa pahalanya. Luar biasa fadilatnya, luar biasa pahalanya. Astaghfirullahal azim. Aku minta ampun lawan Allah yang Maha Agung. Kanapa ketika kita membaca istighfar, kita minta ampun lawan Allah, disebut nama Allah dengan sifatnya Al-Azim, yang Maha Agung? Kanapa? Untuk mengisyaratkan ke hati kita, ke batin kita, bahwa kaya apapun banyaknya dosa kita, kaya apapun banyaknya kesalahan kita, kaya apapun banyaknya maksiat kita, kada apa-apanya dibanding keagungan Allah. Kita punya dosa nang ganal banar. Dibanding keagungan sifat Allah, kada apa-apanya. Sifat Allah napa? Al-Ghafur, Maha Pengampun. Hah? Sifat Allah napa? Ar-Rahmah, kasih sayang. Karena Allah punya sifat rahmah, kasih sayang, maka ngaran sidin Rahim, Maha Penyayang. Rahman, Maha Pengasih. Karena Allah punya sifat maghfirah, sidin punya nama Ghafur, Maha Pengampun. Han? Kalau kita maksiat, kalau kita berbuat dosa dibanding lawan sifat Tuhan, mana ada lagi? Maksiat kita, dosa kita, ini sifat hamba. Kita haja baharu, kita haja baharu, apalagi gawian kita, apalagi perbuatan kita, wujud kita haja baharu, zat kita haja baharu. Apalagi maksiat kita, hanyar haja kalu adanya nitu. Mana taduhnya ada kita, kita waktu ada maksiat lah. Kadada maksiat kalu, maksiat ni sudah kita nang ganal ni haja, tahu di dunia, lalu katuju maksiat. Kita haja ada baharu nih, wujud kita haja baharu. Sementara Allah itu kadim. Allah Ta'ala itu zat nang maha kadim, zat nang maha besar, maha agung. Dan sifat-sifatnya pun kadim jua, sifat-sifatnya pun agung jua. Maka sesuatu yang baharu, kalau dinisbahkan kepada zat Allah nang kadim, lenyap, lenyap, kadada apa-apa lagi. Nah, di sinilah lalu ketika Rasulullah mengajarkan kita istighfar, disebut nama Allah dengan sifatnya yang azim tadi, maha agung tadi. Astagfirullahalazim. Sakira kita nang banyak dosa ini jangan putus asa lawan ampunan Tuhan. Sakira kita nang banyak maksiat nang ini jangan sampai putus asa dari kasih sayang Tuhan. Urang nang membunuh 100 ikung, urang kan dalam kitab Riyadhus Shalihin membunuh 100, syaratnya 99 dulu dibunuhnya. Datang ai anu pertapa, anu pertapa ahli ibadat haja nih, tapi kada alim, ahli ibadat haja. Betakun ai, artinya ada urang janya membunuh sudah 99 ikung. Jadi handak tobat kaya apa? Oh, jar si ahli ibadat, kada kawa lagi nih tu, tu bila mati ka neraka. Kada tahu nang betakun tu iya urangnya. Bunuhnya ai. Alang-alangnya 99, baik genap ya 100. Bunuhnya ai. Nah, pas genap 100. Genap 100. Carinya pulang urang alim. Urang alim ini kada banyak baibadat inya. Urang alim ini kada banyak baibadat, tapi ilmunya luas. Betakun inya ka urang alim. Artinya ujarnya ada urang membunuh sudah 100 ikung, handak tubat. Terimalah tubatnya. Ujar si alim, ini urang alim bujur nih nih. Napa janya kada diterima? Kada ada nang mahalangi inya lawan ampunan Tuhan. Bila inya tu bujur-bujur tubat lawan Tuhan, ampuni Tuhan. Bila membunuh 100, 1000 gin. Banyak pada nitu ampuni Tuhan. Nah, lalu hanyar bepadah pada inya urangnya nang membunuh nitu, nya handak tubat. Lalu ujar si alim, ikam bila bujur-bujur handak tubat, ikam harus pindah hijrah dari tempat ikam nang begana wahini nih. Ini tempat nang jahat, ikam kena terpengaruh. Ikam mesti pindah ke tempat nang baik. Ka situ ikam pindah. Di situ kumpulan ahli-ahli ibadat. Nah, lalu inya bejalan. Di tangah jalan mati, di tangah jalan mati. Nah, jadi berabut ai nih malaikat nih. Malaikat azab berkata, ini roh sagan aku karena inya kadada baamal kebaikan sama sekali. Ujar malaikat rahmat, kada, ni roh ni sagan aku membawanya karena inya baniat handak tobat. Nah, dipandang niat. Ujar malaikat azab, kada kawa, ini kadada baamal sama sekali, bujur ai baniat handak tobat, tapi kada sawat napa-napa inya, sekadar niat haja. Nah, lalu ketika dua malaikat ni berdebat, Allah turun satu malaikat sebagai hakim yang memutuskan. Jadi ujar malaikat, diukur ai, nang mana nang taparak, jarak nang ditinggalakannya kah, tempat nang jahat, atau daerah nang ditujunya, nang tempat urang-urang baik. Nah, bila nang taparak ka, nang mana nang taparak, roh ini sagan malaikat nitu. Jadi bila masih taparak lawan daerah nang cagaran ditinggalakannya, tempat nang jahat tuh, roh ini sagan malaikat azab. Bila taparak ka tempat nang ditujunya, tempat orang-orang baik, roh ini sagan malaikat rahmat. Diukur. Nah, lalu Allah Ta'ala berfirman, ujar Tuhan kepada bumi, "Hai bumi, ikam bumi nang daerah nang ditinggalakannya tuh, ikam jar Tuhan bejauh, baumat sekira bejauh. Ada nang bumi nang daerah nang cagaran didatanginya tuh disuruh Tuhan anu nih bakariut." Nah, bakariut. Jadi beparak nih. Akhirnya pas ditimbang, pas diukur, taparak daerah nang handak ditujunya, yaitu tempat urang baik. Padahal Tuhan jua nang mahandaki, jar Tuhan, bumi nang jar taba adi, anu ikam, baumat. Nah, ada bumi nang didatanginya nitu pang, jar Tuhan, ikam taqarabi, bekisut, nah, bekisut, nah, banapa tu, bakariut, bakariut, beparak. Akhirnya apa? Roh itu dimiliki malaikat rahmat. Nah, di sinilah kita meyakini betapa Tuhan sayang lawan kita. Tuhan sayang lawan kita. Kadada Tuhan tuh kada sayang lawan hamba-hambanya. Cuma si hamba aja lagi nang kada hakun beparak lawan Tuhan, kada hakun menerima sayangnya Tuhan, kada hakun menerima cinta Tuhan ini nah. Kita nih kaya apa haja banyaknya dosa, amun kita handak tobat, kalau kita handak kembali lawan Tuhan, Tuhan pasti menerima. Tuhan menerima. Karena dosa itu sedikit-dikit kada berpengaruh lawan kemuliaan Tuhan. Sebagaimana dosa itu kada menambah mulia Tuhan. Dosa itu kada mengurangi kemuliaan Tuhan, maka kaya itu jua taat kada menambah kemuliaan Tuhan. Dosa dan maksiat kada mengurangi kemuliaan Tuhan, maka taat dan ibadat kada menambah kemuliaan Tuhan. Nah, jadi kada memberi bekas lawan Tuhan. Kita maksiat, kada bakurang kemuliaan Tuhan. Kita berbuat dosa, kada bakurang kemuliaan Tuhan. Kita taat, kita ibadat, kada bertambah kemuliaan Tuhan. Tuhan kada perlu lawan ibadat kita. Sebagaimana maksiat kita kada berpengaruh kepada kemuliaannya, maka ibadat kita pun kada berpengaruh kepada menambah kemuliaan sidin. Nah, jadi itu hikmah kanapa mati Al-Azim itu. Astaghfirullahalazim, astaghfirullahalazim. Nah, sagan siapa kita minta ampun? Li, sagan ulun Tuhan ai. Ulun minta ampun sagan ulun. Wali walidayya, dan bagi kedua orang tua ulun. Nah, ini agar kita termasuk anak nang berbakti lawan kuitan. Kita bila rancak memintaakan ampun sagan kuitan, kita akan ditulis di sisi Tuhan sebagai anak nang berbakti, walaupun dulunya kita ni anak nang durhaka. Apalagi kalau kuitan sudah meninggal, sudah wafat, dengan seringnya kita memintaakan ampun sagan kuitan, maka kita akan dicatat sebagai anak nang berbakti lawan kuitan. Walaupun dahulunya ketika sidin masih hidup, kita sering menyakiti hati sidin, sering mengeciwaakan sidin, sering napa membuat sedih hati sidin, sering kita malawan sidin misalnya, sehingga kita ni durhaka lawan sidin karena kejahilan kita, kebodohan kita, kita belum menuntut ilmu lagi. Nah, sekarang sudah menuntut ilmu, sudah hadir di majelis ilmu, tahu bahayanya durhaka, tahu bahayanya durhaka lawan kuitan. Nah, kaya apa kita handak jadi anak nang berbakti? Sering-seringlah mendoakan kuitan. Sering-seringlah memintakan ampun bagi dosa dan kesalahan kuitan. Nah, di antara amalannya, caranya tadi, "Astaghfirullahalazim li wali walidayya." Nah, jadi ini untungnya kita hadir ke majelis ilmu, membaca itu. Nah, kita akan ditulis sebagai anak nang berbakti. Kita hadirkan roh kuitan. Nah, jadi bukan hanya kita nang kita ganang, tapi kuitan kita. Baik nang masih hidup tuh masuk, apalagi nang sudah mati, akan lebih senang lagi melihat kita nih hadir ke majelis ilmu. Kuitan nang masih hidup di rumah aja tahu kita tulak ke majelis, himung sidin. Apalagi kuitan nang sudah dikubur, diperlihatkan amal daripada si anak. Diperlihatkan lawan kuitan amalan si anak nang hidup di dunia nang ini. Ada layarnya, Allah ciptakan semacam layar tuh nah. Sehingga si kuitan tuh melihat gawian anak nang masih hidup di dunia nini. Jadi bila anak nitu gawiannya baik, bahagia hati kuitan, senang hati kuitan, gembira kuitan. Apalagi pian doaakan sidin, pian sertaakan dalam istighfar pian, pian sertaakan dalam doa pian. Kayapa kada himung sidin, kada bahagia sidin. Nah, membahagiakan sidin itu, membahagiakan orang tua itu inti daripada bakti. Mahimungi kuitan tu bakti itu. Tapi mahimungi nang sesuai syariat. Amun mahimungi nang maksiat lain pulang ni, kuitannya jahil. Anak bejugit di panggung himung. Anak diarak lalakian himung. Nah, itu lain nitu. Itu dayus nitu. Itu kuitan nang haram masuk surga. Haram masuk surga nitu. Bila ada kuitan tuh senang melihat anaknya maksiat, dayus, surga haram dimasuki dayus. Dayus itu apa? Ya, kuitan senang melihat anak maksiat. Anak umpat lomba karaoke manang nomor satu, senang. Anak umpat ajang pemilihan apa membuka aurat, senang. Anak betilanjang, senang. Ma putihnya awak anakku, bah ya tu kada pintar nitu. Anak keluar kada bakarudung, senang. Anak diatar urang pakai motor, senang. Payu anakku jar. Bah, iya. Dayus nitu. Jangan pian, jangan sampai pian jadi kuitan nang dayus nini. Maktubun fi babil jannah anti haramun ala dayus. Tertulis di pintu surga, engkau surga ai haram dimasuki dayus. Itu ada tulisan di surga. Di pintu surga tertulis nitu. Dayus nitu. Nah, itu zaman Nabi sudah disampaiakan. Karena Nabi itu melihat pang kalakuan kuitan-kuitan akhir zaman tu Nabi. Nabi itu ketika Isra Mi'raj diberi Tuhan ilmal awwalin wal akhirin. Ilmu nang dahulu kala mulai penciptaan alam semesta sampai berakhirnya alam semesta, Allah beri Nabi tu. Waktu nang badua, waktu nang di mustawa, nang mahadap Tuhan itu. Diberi Tuhan ilmu awwalin wal akhirin itu. Cuma ilmu itu ada nang khusus sagan sidin, nang bujur-bujur rahasia, ada ilmu tu nang boleh disampaiakan kepada orang-orang tertentu, ada ilmu nang disampaiakan kepada umat berataan. Nah, jadi itu tadi Nabi sudah menggambarakan di akhir zaman tu banyak umat sidin kuitan-kuitan nang senang melihat anaknya berbuat maksiat nitu. Dan sudah diancam Nabi, haram dimasuki, haram masuk ke surga orang-orang nitu. Haram. Artinya Nabi kada mengakui sebagai umat nitu. Lalu kada cagaran masuk surga. Nabi kada mengakui sebagai umat. Astaghfirullahalazim li wa li walidayya wa li ashabil huquqil wajibati alayya. Dan ulun minta ampun bagi ashabil huquqil wajibati alayya, orang-orang nang punya hak atas ulun. Siapa-siapa? Orang-orang nang kita kuya, orang-orang nang kita sebut aibnya, orang-orang nang kita sebut kejelekannya. Itu kaina hari kiamat managih kita. Hari kiamat manuntut kita. Hari kiamat mancarii kita. Karena yauma tublas sarair, segala rahasia-rahasia nampak hari kiamat tu. Artinya ikam dikuya si anu, ikam disambati si anu, ikam dijelikakan si anu. Nah, tahu nih. Dan itu peluang. Peluang untuk bisa menyelamatkan diri daripada api neraka. Karena ketika kejelikan-kejelikan kita disebut orang, maka kita berhak untuk mengambil pahala itu orang. Atau bila pahala kadada, orang itu akan menyandang dosa-dosa kita. Napa lagi nitu? Di hari kiamat tu napa, la yanfa'u malun wala banun. Harta nang banyak kadada guna, anak buah nang banyak kadada guna. Nang payu di situ pahala. Jadi ketika dinampakkan rahasia-rahasia, termasuk tadi siapa-siapa orang nang menyebut kejelikan kita, siapa-siapa orang nang menggibah kita, kita ni kada tahu nih asal nih. Karena orangnya kadada jua bapadah lawan kita, kadada jua minta ridha lawan kita, kadada jua minta maaf lawan kita. Tapi hari kiamat, tublas sarair, segala rahasia nampak. Nah, ini peluang. Peluangku nah, sagan aku selamat hari kiamat ini nah. Cari inya, pasti badapat, pasti batamuan. Datang ai. Ikam mangui aku kalo, ikam menyebut aku ini, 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 ini. Ya banar, kada aku bailak nah, kada aku bailak. Nah, akhirnya napa? Nah, pahala sembahyang ikam, pahala puasa ikam, pahala haji ikam. Karena kababanyakan manguya urang. Muntung ni bilang kada balampu. Manguya urang hari-hari. Mandir urang hari-hari. Duduk di warung, manguya urang. Duduk di palatar sambil bakukutuan, manguya urang. Nah, ini apa? Akhirnya habis pahala. Nah, dosaku sandangakan. Dosaku sandangakan. Macam-macam ngaran dosa nang ini ya. Dosa macam-macam. Dosa zina ada. Nah, urang nyamannya saurang manyandangnya. Nah, ya kan? Akhirnya apa? Nih, bangkrut si urang tadi. Tapi kalau urang nitu, urang nih katuju hadir ka majelis ilmu, dia maamalakan, "Astaghfirullahaladzim li wa li walidayya wa li ashabil huquqil wajibati alayya." Doakannya tarus. Apalagi amalan itu dibacanya hari-hari, dibacanya saban hari, dibacanya. Allah yang bernama Al-Muqsit akan mendamaikan orang tadi. Di sinilah fungsi ngaran Tuhan Al-Muqsit nang di Asmaul Husna tuh. Al-Muqsit. Al-Muqsitul, ada lo di Asmaul Husna. Al-Muqsit, periksa ngaran Tuhan Asmaul Husna tuh. Al-Muqsitul Jamiul Ghani. Al-Muqsit, Muqsit itu apa artinya? Yang mendamaikan. Jadi ketika saling menuntut itu, tiba-tiba si urang ini nih melihat ada istana di atas. Tampaiakan Tuhan istana sing haratan. Mau kaya layar jua nih. Jadi ditakuni ai sagan siapa istana itu, istana siapa nih tuh? Istana para nabi kah? Istana para wali kah? Jadi ujar malaikat, ujar Tuhan kada. Ini istana sagan ikam. Ah, napa aku? Bila ikam hakun mamaapi saudara ikam nini. Nah, bila ikam hakun mamaapi inya, jangan manuntut inya, jangan maambil inya, haknya, kasian inya. Wah, hakun banar aku, ujar, daripada aku baurusan macam-macam. Maka di padang mahsyar ni ngalih pada di pangadilan dunia nang ini. Kita haja paling kulir kalau bila baurusan ke pangadilan. Di dunia ni haja kita paling kulir. Mati paling kulir kita, hakun ikam jadi saksi, hakun jadi saksi, paling kulir kita, bagawi kada kawa. Takuni urang-urang pernah baurusan pangadilan nih, jadi saksi haja ngalih banar. Bagawi kada kawa, manurih kada kawa, bahuma kada kawa, duit mah kada dapat napa-napa. Nah, apalagi pangadilan akhirat, pangadilan akhirat, nah sudah, daripada nang baurusan macam-macam, baik nang nyata haja nah. Nih istana nih, masuk surga tuh istananya. Nah, akhirnya nang apa? Begitu inya handak masuk surga, jadi jar Tuhan, tuh, jangan lupa dangsanak ikam nitu nah, nah ikam maafin itu nah, bawai inya jua, ngan sudah badamai. Nah, lalu dikacak tangannya tadi, nah masukkan ke surga badudua. Nah, itu Al-Muqsit ngarannya. Bila kita sering mandoakan wali ashabil huquqil wajibati alayya nitu. Bagus dibaca saban malam sebelum guring tiga kali nitu. Kemudian ولجميع المؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات. Nah, ini nih dari kalimat nang terakhir ini nih. Ini pahalanya luar biasa dan fadilatnya luar biasa. Cuma sekilas nang ujar guru haja malam tadi, siapa memintakan ampun bagi orang beriman, maka akan diberi Allah pahala sebanyak bilangan orang beriman. Ada kalo guru malam tadi, di malam Rabu tuh, malam tadi. Siapa? Nah, sidin menyampaikan hadis Nabi, siapa memintakan ampun bagi orang beriman, diberi Allah pahala sebanyak orang beriman, mulai Nabi Adam sampai akhir zaman. Berapa puluh miliar nitu. Itu cuma satu daripada keutamaan kalimat itu. Insya Allah kena ulun tambahiakan beberapa keutamaan daripada nitu. Al-Fatihah.